Rèng kafir kadhâng nyebbhut kèya dâ' rèng Islam, co-ngoco. Rèng Islam sè matè dâlem parjuwangan, co-ngoco, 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 èhembos, ègembos. Dâ' nèka jhughân sistem lo' kodhu patè. Lo' kodhu orèng matè. Sadhâjâ orèng sè lakar ghellâ' nemmo cobâ'ân dâlem bab kabhâghusân, pas kakasta bi' rèng-orèng sè sekitar, nèka berarti imma munafik, imma padâ bi' tèngkana rèng kafir, imma padâ bi' tèngkana rèng munafik. Kabbhi, mon bâdâ orèng kennèng cobâ dâlem parjuwangan bhendher, sampè' misal sampè' èkatangkep otabâ, pon. Jhâ' ghi' koca' ro, jhâ' sakèng lo' dâ' iyâ, jhâ' non kan lo' ètangkep. Oh, pon la dâri pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru sè bhendher, ètangkep lo' ètangkep, èpatèn lo' èpatèn, matè lo' matè, aperrang lo' aperrang, musibah lo' musibah, sè bhendher-bhendher, kaulâ bi' sampèyan pagghun adu'a dâ' ka Pangèran, mandhâr ètarèma amalla cokop. Mandhâr èpasabbhâr bi' Allah, mandhâr èpakowat. Jhâ' padâ bi' rèng munafik, jhâ' padâ bi' rèng kafir. Rèng kafir bân rèng munafik kènto salalu narèk bhârâng ruwet è dâlem bab-bab ibadahna rèng laèn. Abâ' dhibi' sengka ibadah. Abâ' dhibi' lo' bisa ajuwâng, orèng sè ajuwâng èpasarèpo. Abâ' dhibi' takowan, orèng sè ngal-bângal èla-sala'aghi. Nèka tèngkana rèng munafik. Kèng kaulâ bi' sampèyan sala lo' bisa adukung padâ bi' orèng sè adukung parjuwanganna aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tan-bunten kaulâ bi' sampèyan neng-enneng. Nèka. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا أي المنافقين. Orèng-orèng bânnya' sè padâ mu'min kabbhi, la takunu, jhâ' bâdâ'â sampèyan kabbhi panèka kadhi orèng-orèng sè padâ kafir kabbhi. Ail munafiqin, tegghessa orèng-orèng munafik. Wa qalu li ikhwanihim, bân ngoca' kabbhi orèng-orèng munafik ghellâ' li ikhwanihim, dâ' ka tarètan-tarètanna orèng munafik, ai fi sya'nihim, teggessa è dâlem tèngkana tarètan, idza darabu safaru fil ard, bilâ ajhâlân kabbhi, safaru, oke, ajhâlân kabbhi fil ardi, è dâlem bhumè. Famatu, maka pas matè kabbhi. Au kanu ghuzzan, atau bâdâ tarètan ghellâ' panèka aperrang. Jam'u ghazin. Oke, jamak lafal ghazin. Faqutilu, maka èpatè'è kabbhi. Ngoca' rèng munafik, "Lau kanu indana ma matu wa ma qutilu." Jhâ' sakèng bâdâ pan-bârâmpan tarètan indana panèka è seddhi' dân kaulâ, ma matu, maka ta' bhâkal matè pasèra, èngghi, rèng-orèng bânnya', wa ma qutilu, bân ta' èpatè'è orèng bânnya'. Ai la taqulu ka qaulihim, teggessa jhâ' ngoca' sampèyan kabbhi akadhi oca'na rèng munafik. Nèka rèng munafik, mon bâdâ orèng Islam matè è dâlem parjuwangan, baik è dâlem parjhâlânan karna adâ'wah dâ' ka Allah, misal, atabâ ajuwângaghi aghâma è dâlem ngadhebbhi orèng-orèng sè aganggu aghâma sampè' matè è dâlem paperrangan bân parjhâlânan sè kasebbhut, èkoca', "Dhu, jhâ' sakèng lo' mangkat, aghi' odi' jhâ' non." Nèka rèng munafik aghembosin. Bân bâdâ orèng alako bhâghus, èjhubâ'âghin. Nèka lakona rèng munafik. Bi' Allah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpessen kaulâ bi' sampèyan pakon jhâ' enga' ka'dinto. Oke. Anapa? "Liyaj'alallahu dzalikal qaula fi aqibati amrihim hasratan fi qulubihim." Sopajâ adhâddhiyâghin pasèra Allah Ta'ala dâ' karo dhâbu, fi aqibati amrihim, è dâlem di-budina parkarana munafik, hasratan, dâ' ka kakasta'an fi qulubihim, è dâlem atèna rèng munafik. Wallahu yuhyi wa yumiit, wallahu bima ta'maluna basir. Dhinèng Allah panèka sè maodi' bân mamatè, fala yamna'u 'anil mauti qu'ud. Maka ta' nyegghâ dâri kamatèyan ponapa toju'. Sè odi' bânnè polana lo' entara perrang. Sè odi' bânnè parlo entara dakwah, bhunten. Allahu bima ta'maluna bitta'i wal ya' basir. Dhinèng Allah Ta'ala kalabân bhârâng sè ngalakonè sampèyan kabbhi, kalabân ta' sampèyan kabbhi mukhatab, wal ya' bân ya'. Oke. Berarti ghaib bima ya'malun, kalabân bhârâng sè ngalakonè orèng bânnya', basir panèka nèngalè. Wa yujazikum bihi, maka males Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka sampèyan kabbhi bihi kalabân amal. Oke, samangkèn selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dâlem bâbârâmpa ayat sè maos ghi' bhuru, memperingatkan dâ' orèng mukmin, jhâ' sampè' ala napa terpengaruh kalabân ocang-ocang orèng munafik sè lakar ghellâ' lakona kaangghuy aghembosè otabâ ajhubâ'âghi kalakowan bhâghussa orèng-orèng mukmin sè matè è dâlem parjuwangan. Nèka sè maksod. Bân kènto jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala nyempataghi malebur orèng mukmin è dâlem jihad, ajuwâghi aghâma Islam, bân nerrangaghi tentang kaotamana jihad. Nèka sè maksod. Oke. Dhâddhi, kan ghellâ' nèka napa mè' nyambhung ka nèka dhâbu bân pembahasan neng ayat-ayat selanjutnya. Karena ayat-ayat sè bâri' sè ghâlluwân kènto Allah Subhanahu wa Ta'ala memperingati kaulâ bi' sampèyan soro jhâ' terpengaruh kalabân waswas sètan, kan. Bâdâ waswas nomer dua sè laèn. Bânnè sètan dâri kalangan jin, tapè sètan dâri kalangan manossa. Èngghi kènto orèng-orèng munafik. Padâ sè duwâ' nèka. Sètan dâri bhângsa jin, awaswas dâ' ka atèna orèng sè ibadah bân sè ajuwâghi aghâma Islam, malè mundur. Dan nèka jhughân padâ sètan dâri bhângsa manossa, selalu makènè' dâ' ibadahna rèng laèn. Bahkan rèng laèn malè lo' ibadah, jhâ' sakèng lo' ajuwâng, lo' kèra matè. Sakèng lo' ajuwâng, lo' kèra èlang pèssèna bân samacem. Nèka napa, èngghi, èperingataghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èadâ' waswas sètan, kan. Para sahabat sampè' melanggar parèntana Kanjeng Nabi gara-gara bâdâ sètan akoto', pèssè, pèssè è bâbâ. Arta ghanimah sè èrebbhu' sareng, èngghi sareng sebagian sahabat sè è bâbâ. Nèka èghembosaghi bi' sètan ngattas sehingga sampè' Perang Uhud terjadi nga' ka'dinto. Gara-gara waswas sètan. Lebbi-lebbi sètan ghi' nyebarraghi kabhâr, "Muhammad matè, Muhammad matè, Muhammad èpatèn, Muhammad èpatèn." Sehingga kocar-kacir pasukan Islam Perang Uhud. Kènto ghembosan dâri sètan. Selain rèng munafik sè lakar ghellâ', sè nomer dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân ngèmodhi gangguan sè dâri jenis, napa, makhluk, dâri jenis manossa. Èngghi kènto orèng-orèng munafik. Karena mangkana orèng munafik èkoca' penolongnga sètan, kan? Karena sèttong jurusan. Sèttong sakola'an, sèttong lulusan, sèttong titel, sèttong jurusan. Oke, oke. Nèka sè maksod. Dhâddhi, neng ayat è ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala, oke, nyegghâ dâ' ka orèng-orèng mukmin, soro jhâ' padâ bi' orèng-orèng kafir è dâlem akidana sè rosak, sè lakar ghellâ', napa, selalu makaadâ' bab dhunnya ètèmbhâng perjuangan Islam, perjuangan aghâma bân ibadah secara umum. Oke. Oke, nèka sadhâjâna kabbhi. Oke, rèng-orèng mukmin mon lakar tebâ orèng, rèng munafik nèka bhidhâ sala sèttong tandhâna rèng munafik. Bâdâ orèng matè bhâghus è dâlem parjhâlânan, napa bhân? Lo' kodhu parjhâlânan aghâma. Orèng adhâghâng kalowar. Adhâghâng akasap onto' ana' binè, kan ibadah. Pas matè neng lowar negeri, sè adhâghâng. Oh, è mana ya, jhâ' ennona, jhâ' ennona, jhâ'. Oh, nèka pon lepas tèn Allah Subhanahu wa Ta'ala, matè è dâlem jhâlân sè bhâghus. Jhâ' ghi' sajân pasossa rèng-orèng sè odi', jhâ' jân sajân, napa, fitnahin orèng-orèng sè odi'. Nèka sè maksod. Oke, sabâb kènto budhu kalabân aghâma mon orèng sè nganèka. Seharusnya bâdâ orèng nè' matè adâ' remma bhân kon matè bhâghus. Saonèng sapora, èngghi, arebbhin ghânjhârân. Mandhâr sapora almarhum wa' sè dâlem teppa'na adhâghâng akasap ngèngonèn ana' binèna. Allahummaghfir lahu warhamhu marè. Èngghi. Bânnè justru jhâ' sakèng ya, jhâ' sakèng ya, sakèng adhâghâng dinna' pèn jhâ', nèka orèng munafik. Nèka budhu kalabân aghâma. Sabâb matè bân odi' sakalèyan aghi'. Matè bân odi' kènto è dâlem kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Wa ma kana li nafsin, dhâbuna Allah neng Qur'an, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Adâ' sèttong abâ' kènto bisa dâpa' dâ' ka bâpa' tè kecuali kalabân èdin dâri Allah. Kitaban muajjala. Pastè sè ampon èbâktoè sareng Allah. Dhâddhi kènto sè lowar sè èkatèla' bi' kaulâ bi' sampèyan kèng coma sabâb. Èngghi. Dhâddhi kènto qadha bân qadar pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, nèka lo' dhâddhiyâghi manossa kalèro, manossa patot èkakasta bân samacem. Pon. Sè arapèn sè sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân bhâghus, è dâlem parjhâlânan bân parjuwangan, nèka pon sadhâjâ kalabân pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Èngghi. Oke. Nèka orèng munafik. Kan bâdâ orèng kafir laèn polè. Dâ' nèka jhughân orèng kafir kèng malè sajân makasta. Nèka orèng kafir. Mangkana dâ' oke. Hasratan fi qulubihim nèng kèta èsebbhut polè. Orèng kafir kadhâng nyebbhut kèya dâ' orèng Islam kèya. Co-ngoco. Orèng Islam sè matè dâlem parjuwangan, co-ngoco, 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 èhembos, ègembos. Dâ' nèka jhughân sistem lo' kodhu patè. Lo' kodhu orèng matè. Sadhâjâ orèng sè lakar ghellâ' nemmo cobâ'ân dâlem bab kabhâghusân, pas kakasta bi' rèng-orèng sè sekitar, nèka berarti imma munafik, imma padâ bi' tèngkana orèng kafir, imma padâ bi' tèngkana orèng munafik. Kabbhi, mon bâdâ orèng kennèng cobâ dâlem parjuwangan bhendher, sampè' misal sampè' ketangkep atabâ, pon. Jhâ' ghi' koca' rowa jhâ' sakèng lo' dâ' iyâ, jhâ' non kan lo' ètangkep. Oh, sampon la dâri pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru sè bhendher, ètangkep lo' ètangkep, èpatè'è lo' èpatè'è, matè lo' matè, aperrang lo' aperrang, musibah lo' musibah, sè bhendher-bhendher, kaulâ bi' sampèyan pagghun adu'a dâ' ka Pangèran, mandhâr ètarèma amalla cokop. Mandhâr èpasabbhâr bi' Allah, mandhâr èpakowadhâ. Jhâ' padâ bi' rèng munafik, jhâ' padâ bi' rèng kafir. Rèng kafir bân rèng munafik kènto salalu narèk bhârâng ruwet è dâlem bab-bab ibadahna rèng laèn. Abâ' dhibi' sengka ibadah. Abâ' dhibi' lo' bisa ajuwâng, orèng sè ajuwâng èpasarèpo. Abâ' dhibi' takowan, orèng sè ngal-bângal èla-sala'aghi. Nèka tèngkana rèng munafik. Kèng kaulâ bi' sampèyan sala lo' bisa adukung padâ bi' orèng sè adukung parjuwanganna aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè tan-bunten kaulâ bi' sampèyan neng-enneng. Nèka. Bânnya' samangkèn mungkin ècolèng, anèka sadhâjâna para ulama sè lesso è dâlem parjuwangan, mon bâdâ orèng sè akomentar jhubâ' munafik. Napa urusan kaulâ bi' sampèyan, bi' lessona ulama, bi' parjuwangan ulama, bi' musibana ulama è dâlem jhâlân ibadah, è dâlem jhâlân parjuwangan dâ' aghâma Islam? Seharusnya mon lo' bisa adukung, adu'a. Mon lo' bisa adukung, alem. Mon lo' bisa adukung, so'on dâ' ka Allah, mandhâr èpasabbhâr, mandhâr èpakowat. Bânnya' samangkèn mon bânta. Sala abâ' lo' nyombang parjuwangan padâ bi' ulama sè nemmo musibah è dâlem parjuwangan jhâlân ibadah, jhâlân aghâma dâ' ka Allah, kaulâ bi' sampèyan ghi' co-ngoco dâri jhâuwân. "Wala takunu," Pangèran pèsan, "wala takunu." Sè ngajhâk padâ bi' nèka kaulâ bi' sampèyan, "Wala takunu kalladzina," oke, "kafaru." Nèka rèng kafir, dâlem ta'wilan kafir, imma kafir ongghur, imma kafir munafik, kafir kalabân nifaq, munafik. Islam neng lowar, tapè bâteng padâ bi' rèng kafir. Rèng kafir asli otabâ rèng kafir sè munafik ka'dinto, nèka lakona sèttong, sè ngajhâuwin. Mon bâdâ orèng sè ruwet dâlem bab jhâlân ibadah bân kabhâghusân, jhâ' tamba sarèpo. Jhâ' tamba pakasta kalowargana. Jhâ' sampè' tambâi parowet rèng-orèng sè sekitar. Oke. Sè bâdâ orèng pejuang aghâma matè dâlem jhâlân aghâmana Allah. Pejuang aghâma ètangkep dâlem jhâlân aghâmana Allah. Sè sampèyan, oke, jâgâ lèsan. Oke. Nèka sè maksod. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè maodi', sè marowet, sè masossa. Oke, kaulâ bi' sampèyan tong okora, kor la bhendher, dâ' ramma. Kor la bâdâ jhâlân bhendher, jhâlân kabhâghusân, ètangkep lo' ètangkep. Oke, èpatèn lo' èpatèn, kabbhi tergantung pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân kobâsana Allah, mabâdâ bân matadâ', oke, bân sadhâjâ parkara bhâkal abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kabbhi. Oke, nèka sè maksod. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala onèng dâ' sadhâjâna ponapa sè èkalako bân èkoca' kaulâ bi' sampèyan. Sadhâjâ bhâkal mangghiya bâlessan sesuai kalabân lakona masing-masing. Oke. Terros lanjutaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto kalabân nerrangaghi fadilah jihad. Dhâddhi orèng sè ajihad, sè ajuwângaghi aghâma, sala lo' èbhânto, jhâ' du-adu, jhâ' na-fitna bi' kaulâ bi' sampèyan. Terros, malè lo' padâ bi' sètan, malè lo' padâ bi' orèng kafir. Oke. Terros, oke, nèka, "Wala in qutiltum la muqassamin." Allah asompa salanjutna. Jhâ' sampè' afitna tentang perjuangan aghâma, sampè' orèng buru kabbhi è juwângan aghâma gara-gara bânnya' orèng matè è dâlem juwângaghi aghâma. Sènga' matè, mangkat perrang. Sènga' matè, mangkat juwâng dakwah. Bân maso' ka alas, maso' dakwah, nyebarraghi Islam, sènga' tè-ngatè, sènga' anu, jhâ' dâ' nèka. Nèka Allah asompa, "Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun minallahi wa rahmah khairum mimma tajma'un." Demi tang kamoljâ'ân dhâbuna Allah, sompa kènto. La muqassamin, lam sompa. Bân demi tang kamoljâ'ân dhâbuna Allah, lamon èpatè'è sampèyan kabbhi, fi sabilillah, è dâlem jhâlân Allah, jihad, dâlem perjuangan, aw muttum, atau matè sampèyan, bidhammil mim wa kasril, mittum atau muttum, Èngghi. Min mata yamutu wa yumatu. Bân matè sampèyan kabbhi, sèdhâ sampèyan kabbhi dhâri fi'il madhi, kalabân dhammana mim bân kasrana mim, dhâri fi'il madhi mata yamutu wa yumatu. Ai atakumul mautu, otabâ teggessa dâteng dâ' sampèyan ponapa patè, fihi, è dâlem perjuangan aghâmana Allah, dâlem bab ibadah, sèdhâna sampèyan dâlem bab bhârâng bhâghus, nèka la maghfiratun, yaqtadi neng saporaan, kainatun sè bâdâ dhâri Allah, li dzunubikum, dâ' saporaan sampèyan kabbhi, dâ' dhusa sampèyan kabbhi, wa rahmatun, bân rahmat, minhu, kabellâsan, kanèserran, minhu, dhâri Allah, lakum, dâ' sampèyan kabbhi, ala dzalika, atas kasebbhut, wal lamu madkhuluha jawabul qasam. Dâlem lam, sè èmaso'è lam panèka jawab sompa. Ghellâ' Allah sompa, jawabân apa? La maghfiratun, niscaya. Demi tang kamoljâ'ân engko' asompa, dhâbuna Allah, orèng sè matè dâlem jhâlân bhâghus, dâlem jhâlân parjuwangan, dâlem jhâlân ibadah, èngghi, niscaya saporaan dhâri Allah bân rahmat dhâri Allah khairum mimma tajma'un, panèka lebbi bhâghus. Ya kan? Wa huwa fi maudhi'il fi'li mubtada'un. Dhinèng jawab qasam panèka è dâlem kennengngan fi'il mubtada'un dhâddhi mubtada. Khabaruhu dhinèng khabar mubtada khairun panèka lebbi bhâghus mimma tajma'un dhâri bhârâng sè makompol sampèyan kabbhi. Minad dunya, dâri dhunnya, bit ta wal ya, kalabân ta bân ya. Bân ca'ompamana bâdâ orèng maso' dâ' jhâlân-jhâlân ibadah, jhâlân-jhâlân kabhâghusân, parjuwangan aghâma, pas matè ongghu. Èngghi. Anèka lo' patot èpakasta bi' kaulâ bi' sampèyan. Lo' patot èaddhu, èfitna, èpakasta kalowarghâna bân samacem. Karna anapa? Karna mayyit. Orèng sè matè dâlem jhâlân ibadah bân parjuwangan ka'dinto jhâu lebbi senneng ètèmbhâng kaulâ bi' sampèyan sè aghâbây fitna dâ' kalowarghâna ka'dinto. Tuh, nèser lakèna kakè. Karna ajuwâghin Islam ètangkep. Kèngèng saporaan bân rahmat sè ètarèma orèng sè ètangkep ka'dinto jhâu lebbi bhâghus ètèmbhâng bi' bhârâng sè èkoca'aghi èghâbây du-adduwân ka kalowarghâna ka'dinto. Ya, sè nèka sè maksod. Dhâddhi, ternyata matè dâlem ajuwâghin aghâma Islam, bân matè dâlem jhâlân-jhâlân ibadah, anèka lebbi bhâghus ètèmbhâng makompol dhunnya bân sè essèna. Oke. Nah, bâli' carèta ghi. Abana Sayyidina Jabir. Oke, Abdullah. Oke. San la sèdhâ neng perang Uhud, èbukka bi' Kanjeng Nabi. Jabir, jhâ' sossa. Abana kakè makè matè neng perang dinna' rèya, Allah adhâbu tanpa perantara. Ayo, apa sè èpènta kakè ka engko'? Dhâbuna Allah dâ' ka abana Sayyidina Jabir. Kanjeng Nabi langsung akabhâr dâ' ka Sayyidina Jabir. Oke, maka, oke. Dhâbuna Kanjeng Nabi, abana kakè ajâwâb dâ' ka Allah, "Pangèran, kaulâ terro odi'â polè." Pas matè neng perang polè. Odi' polè, matè neng perang polè. Apolowan kalè. Polè cè' ternyata napa, dhin rajâ fadilat bân kaotama'an ajuwâghin aghâma Islam. Maka Allah adhâbu, oke, maka Allah adhâbu, oke, maka Allah adhâbu, "Engko' lo' bisa, karna rèya tang pastè, sapa sè dâpa' dâ' dâlem akhèrat lo' bisa abâli ka dhunnya polè. Tapè bi' engko' kakè èbèrri'ana ridwani, tang karenna'an, kakè èjhâmina bi' sèngko', engko' lo' duka'a polè ka kakè salanjhângnga, bân kakè èbèrri'ana sowarghâ, lo' èpakalowar polè dâri sowarghâ." Oke, nèka salah sèttong dâri conto bahwa ternyata pangkat è dâlem jhâlân, matè è dâlem jhâlân ibadah, pangkat matè è dâlem jhâlân parjuwangan ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng, oke, dhunnya bân sè bâng-tabâng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Nèka sè maksod. Oke. Ka'dinto nèka, napa, tambâ'ân semangat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kaulâ bi' sampèyan, oke, èpakon, oke, ajuwâghin aghâma, ajuwâghin kabhendherran è kèyamat. Terros, "Wa la'in," polè Pangèran, "Wa la'in muttum au qutiltum la ilallahi tuhsyarun." Bân lamon matè sampèyan kabbhi, au qutiltum, otabâ èpatè'è sampèyan kabbhi. Oke. Lam qasamin, lam sompah, bân dhemmi tang kamoljâ'ân, dhâbuna Allah. Oke. Lamon muttum, matè sampèyan kabbhi, bil wajhain, kalabân duwâ' parkara, muttum, mittum. Oke. Dâri mata otabâ dâri mita, mabni kana maf'ul. Imma mabni kana fa'il, imma mabni kana maf'ul. Au qutiltum, otabâ èpatè'è sampèyan kabbhi fil jihad, è dâlem jihad otabâ laèn jihad, la ilallahi, yaktèna dâ' ka Allah. La ila ghairihi, bhunten dâ' ka laèn Allah. Oke. Tuhsyarun, èpakompol sampèyan kabbhi fil akhirati, è dâlem akhèrat, fa yujazikum, maka males Allah dâ' ka sampèyan kabbhi. Oke. sampèyan èngghi sèstona bânnè mon matè neng dâlem perrang atabâ matè è lowar perrang, pagghun dâ' Pangèran mangkèn buru. Mangkana sampèyan jhâ' buru dâri Pangèran, jhâ' buru dâri parèntana Pangèran, buru dâri sèksana Pangèran. Nèka sè maksod, pagghun apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik sè ca'-ngoca', jhâ' sakèng lo' mangkat aro lo' kèra matè, sakèng lo' aperrang aro lo' kèra terbunuh neng dâlem paperrangan, jhâ' sakèng toju' dinna' mungkin lanjhângan omor. Sè ngoca' dâ' nèka jhughân bhâkal apangghi dâ' ka Allah san la matè lagi. Baik matè neng perrang, matè neng jhâlân, matè neng pangadhâghâng, matè neng roma, matè neng kasor, è kamma bhâi, pagghun, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Bân, oke. Ayat ka'dinto sareng ulama èdhâbuwâghi isyarah dâ' ka maqam ubudiyah, pangkaddhâ ngabdi bân ngabulâ dâ' ka Allah dâri makhluk dâ' ka Allah. Tello'. "La maghfiratun wa rahmatun." Nèka. "La ilallahi tuhsyarun." Tello' nèka. Dhâddhi, sè partama bâdâ orèng sè, napa, sè nyembâ dâ' ka Allah, èngghi, kèng tako' dâri naraka. Pagghun ikhlas nèka. Èngghi, sè palèng ikhlas orèng nyembâ dâ' Allah kènto lo' tako' dâ' ka naraka bân lo' terro dâ' ka sowarghâ. Nèka maqamma para auliya, bânnè maqam kaulâ bi' sampèyan. Èngghi, ubudiyah. Artèna, arapa wong abhâjâng? Kèng polana engko' la kala makhluk Allah, Allah tang Pangèran. Titik. La kala sakodhuna makhluk nyembâ dâ' ka Allah, dâ' Pangèran. Makhluk nyembâ dâ' Pangèran la kala sakodhuna. Bânnè kèng polana terro maso' sowarghâ, nèka maqamul auliya. Èngghi. Kèng semata-mata polana abâ' andhâp bân cinta dâ' ka Allah. Adâ'. Èngghi, bahkan nèka maqam pertama lambâ' sè makalowar maqam ka'dinto sèttong orèng binè' Rabi'atul Adawiyah. Èngghi, Rabi'atul Adawiyah termasuk sè masyhur kalabân manhaj atabâ cara ibadah dâ' Allah lèbât cinta. Cinta dâ' ka Allah. Masyhur ka'dinto. Dhâddhi aberri' bârna è dâlem carana ibadahna makhluk, manossa dâ' ka Allah, lèbât jhâlân-jhâlân sè bânnya'. Bâdâ lèbât tako'. Bâdâ lèbât lebur. Bâdâ lèbât lebur ka sowarghâna. Orèng makenceng ibadah. Bâdâ orèng lèbât tako' dâ' narakana. Orèng kenceng ibadah. Nèka Rabi'ah Al-Adawiyah enten. Bânnè sowarghâ, bânnè naraka. Tapè napa? Cinta dâ' ka Allah. Kan bânnya' polè jhughân, sèra, fulan minal auliya. Leppèn kaulâ nyamana. Oke. Napa Ibnul Munkadir, pasèra fulan minal auliya adhâbuwâghi, "Kaulâ cinta dâ' ajunan Pangèran. Bahkan jhâ' sakèng kaulâ èpamaso' ka naraka, kaulâ ngabhârraghi dâ' orèng naraka bahwa kaulâ cinta dâ' ka panjhennengngan." Maqam. Nèka pangkat dâri, èngghi, pan-bârâmpan pangkat keikhlasan para auliya. Sampè' lo' anapa? Ètèmbhâng, kèng jhâ' sakèng kaulâ maso' sowarghâ lo' èkalèbârin bi' ajunan, tapè èsèksa neng anapa naraka, sambi èkalèbârin, kaulâ ango' mèlè èsèksa neng naraka, ètèmbhâng maso' ka sowarghâ. Di naraka bân sowarghâ bânnè tojjhuwân berarti. Kaulâ maso' ka sowarghâ bi' panjhennengngan, lo' èsèksa èberri' nè'mat, kèng lo' èkalèbârin. Èmaso' ka naraka, èsèksa, ètokol, ètapor, èberri' azab bân samacem, kèng kacintèn, tinggal kaulâ mèlè naraka. Kèng bhunten lo' dâ' nèka bhunten. Lo' mungkin orèng bâdâ ècintaè Allah bâdâ naraka, lo' mungkin. Kèng dârina tamagghâ, makalowar sèfat cintana dâ' ka Allah sampè' adhâbu nèka. Kan sèttong dâri sè laèn ngoca'aghi, "Pangèran, èsabâ' ka'emma bhâi kaulâ bi' ajunan. Sampon kaulâ usaha ibadah kènto, nyembâ dâ' ajunan kalabân apolowan taon kadhi ka'dinto, kaulâ lo' ngarep sowarghâ, lo' ngarep salamet dâri apoy naraka. Bahkan mon lakar, dân kaulâ pagghun meskipun ibadah kalabân kadhi ka'dinto ghi' pagghun maso' naraka, èngghi demi kamoljâ'ân ajunan, dân kaulâ lagghi' neng naraka, ngabâlâ kaulâ dâ' ka orèng-orèng sè neng naraka, kaulâ cinta dâ' ajunan." Maqam tèngghi. Namong, èngghi, sapangkat kaulâ bi' sampèyan anojjhun ibadah kènto, kèng terro sowarghâ. Lo' anapa? Rèng awam nga' kaulâ bi' sampèyan bânnè rèng wali, nèka ghi' pagghun ikhlas. Ghi' pagghun èangghep ikhlas. Otabâ tako' dâri apoy naraka. Èngghi. Dan nèka bâdâ duwâ' kènto isyarah neng ayat kènto. Bâdâ orèng nèka ibadah dâ' Allah kèng tako' dâri apoy naraka. Ta' napa? La maghfiratun, tung. Nèka isyarah dâ' orèng, èngghi, sè ibadah dâ' Allah kèng tako' naraka, bi' Allah èparèngè saporana. Èpasalamet dâri apoy naraka. Nomor duwâ' bâdâ orèng sè, èngghi, ibadah dâ' Allah kèng terro maso' sowarghâ. Kerrong dâ' ka sowarghâ Allah. Nèka jhughân lo' anapa? Nèka bâdâ isyarah dâri napa? Dâri wa rahmatun. La maghfiratun minallahi wa rahmah. Dan nèka duwâ' pangkat, ya. Èngghi, ibadah orèng awam, sè partama sè tako' dâri apoy naraka, sè kerrong dâ' ka sowarghâ bâdâ neng ayat ka'dinto. Èngghi. Bân sè nomer tello', èngghi. Nèka napa? Sè lo' tako' dâ' apoy naraka, bân lo' terro dâ' ka sowarghâ. Pangkaddhâ para auliya ghellâ'. Kèng dâ' ka Allah, terro atemmo Allah, cinta dâ' Allah. La ilallahi tuhsyarun. Sè terakhir. Dhâddhi, nèka pangkat. Oke. Bân, oke. Oke. Nah, sadhâjâna bennang èkaniyat bi' kaulâ bi' sampèyan. Bân sè tello' nèka sowarghâ kabbhi. Sè tako' dâ' apoy naraka, orèng sè tako' dâ' apoy naraka mostè mangkèn èbâles sowarghâ. Orèng sè terro sowarghâ bân ibadah ongghu èbâles sowarghâ. Orèng sè terro apangghi bi' Allah, terro sowarghâ. Apangghi kalabân karennana, apangghi kalabân mahabbah bân samacem. Èngghi. Dan sebagian dari para auliya nèka adhâbu andi' sè'èran, èngghi. "Laisa qasdi minal jinani na'iman, ghaira anni uriduha li araka." Tadâ' sajjhâdhân kaulâ dâri sowarghâ dâ' ka nè'mat. Kan kaulâ maso' sowarghâ bânnè kèng terro man-nyaman, kan ngakan dung tèdung, bhunten. "Ghaira anni uriduha li araka." Laènna songkona dân kaulâ panèka ngarebbhâghi dâ' sowarghâ kèng malè apangghi bi' ajunan. Nèka, bân bâdâ kabhâr dâri sebagian para auliya, èngghi. Bâdâ sebagian rèng wali kènto mangkèn sowarghâna laèn. Bânnè bi' sowarghâna orèng-orèng umum sè biyasa, sè tingkat sanèka, tingkat sanèka. Nèka bâdâ sowarghâna rèng wali, èngghi. Nè'matta kènto lo' padâ bi' nè'matta orèng-orèng sowarghâ sè umum kènto. Èngghi. Èberri' roma laèn, berri' hiasan laèn, bân sè palèng nè'mat napa? Sè èkalako bi' para auliya golongan istimewa kènto. Èngghi. Nèngghâlân ka Pangèran, lo' ghâ'-pegghâ'. Paghi' nèngghâlân dâ' ka Allah ka'dinto, ternyata lebbi nè'mat ètèmbhâng kakanan sè èpaghi' sowarghâ, ètèmbhâng nè'mat bân pèssè, bân emmas, bân perhiasan, taman-taman, bân samacemma, sè napa, sè èsabâ' neng sowarghâ. Bahkan, dzikir lebbi nyaman dâri kakan. Paghi' kakanan kèng ghu'-ghângghu' bânnè lapar. Mangkana manossa maso' dâ' ka napa? Maso' dâ' ka sowarghâ, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, lo' abhângkang, lo' lapar, lo' arjhâng, lo' paya. Lo' akemmè, lo' ngota, lo' kalowar bhârâng-bhârâng bi-lebbiyân sè ceng-bâceng dâri bâdânna. Dhâddhi, mon la sèfatta manossa enga' ka'dinto, berarti lo' terikat bi' makanan. Kan maso' sowarghâ nèka bâdân la obâ, pon. Bâdân kaulâ bi' sampèyan la obâ. Mangkana sabellum maso' sowarghâ, dâri pan-bârâmpan riwayat mangkèn kaulâ bi' sampèyan èberri'in. Dhâddhi, san orèng leppas dâri tètè kènto bâdâ andhâ ka attas. Andhâ ka attas nèka malaèkat è kanan kiri. Neggu' napa? Neggu' aèng sowarghâ, neggu' wa'-buwa'an dâri sowarghâ. Orèng sè ghi' maso' dâ' ka sowarghâ kènto èdhâ'ârin nèka. Èberri'in makanan sambutan. Sabellum maso' sowarghâ èberri' makanan pembuka. La san ngakan, sabellum maso' sowarghâ san ngakan, bâdân nèka obâ mangkèn. Sajân ghântheng, sajân kowat. Sè èkabhuto kaulâ bi' sampèyan bânnè tèdung ngakan bânnè. Laghi' sèfat kaulâ bi' sampèyan padâ bi' malaèkat. Malaèkat kan lo' ngakan, lo' tèdung. Lo' ngakan, lo' tèdung, bân samacem. Bahkan malaèkat kakowadhân kalabân dzikir dâ' ka Allah. Mangkèn maca dzikir neng sowarghâ, maca wirid neng sowarghâ, maca Qur'an neng sowarghâ, tangè lebbi nè'mat ètèmbhâng kakanan sè èsiyappaghi ka'dinto. Kakanan kènto kèng coma pelengkap. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan paghi' hakikat, èngghi. Hakikat aobâ kaulâ bi' sampèyan. Mangkana dhunnya bân akhèrat kan la tabâli'. Mon dhunnya kènto sapaddhâng jasad. Erroh lo' èkatèla. Errohna kaulâ bi' sampèyan nèka ternyata ana bârâna. Bâdâ sè potè, bâdâ sè celleng, bâdâ sè ro'om, bâdâ sè bâceng. Erroh kaulâ bi' sampèyan. Sè lebur ka ma'siyat, bâceng erroh. Mangkana sè bisa nèngalè ka'dinto kadhâng rèng wali. Rèng wali mon dâ' orèng lebur ma'siyat, errohna lo' èghângsè sama sakalè bi' iman, lo' èghângsè bi' wiridan, lo' èghângsè bi' akhlak bhâghus. Nèka bisa jadi aroba macan, aroba babi, aroba sètan, aroba jhârângko'. Bâceng bâuna bân samacem. Tapè orèng sè ahli ibadah, errohna kènto soccè, padâ bi' malaèkat, potè, bersè. Dan nèka lo' èkatèla neng dhunnya. Paghi' tabâli'. Alam akhèrat nèka okoran bân peraturan laèn bi' dhunnya. Èngghi. Ghân jhâ' sampè' dâ' alam akhèrat, ghân kobhurân bân laèn. Bâdân nèka ancor dhâddhi tana. Sakalè erroh. Lah, nèka mangkèn san maso' dâ' ka sowarghâ, erroh kaulâ bi' sampèyan sè bhâkal afungsi. Mangkana kakanan, èngghi. Kakanan bân ènoman neng sowarghâ, nè'mat-nè'mat sè èsiyappaghi kènto kèng coma pelengkap. Èngghi. Nè'mat songghuna kèsa, nèngalè dâ' ka Allah, budhâbân bi' Allah, adzikir, awirid bân ibadah, dhâddhi makanan pokok dâ' kaulâ bi' sampèyan. Malem manter, kaulâ bi' sampèyan termasuk ahli sowarghâ sadhâjâ salapotan. Amin, ya rabbal alamin.